Naitaon na kasuudma sa maswerteng winners ang mga darakulang papremyo sa Bicol Loco Festival Grand Raffle Draw kaining nakaaging Mayo. Para sa 5 motorsiklo, unsing 48 inches Smart TV, formal naman na na-turn over sa Grand Prize winners ang ginanahan nindang house and lot sa San Westville na nagkakantidad 1.5 million pesos. Para sa 30 anyos na si Mary Joy Rescovellahan Kilikaw Daraga, sakto nanggad ang ginanahan niyang house and lot urog na ta nagpupuon-puon pa sa nasindang magagom asin nakikidagos pa sa indang magurang. Since may pamilya na rin po akong sarili, gusto na rin talaga namin makalipat. So isang way po ito para mas mapadali po yung plano namin paglipat. Kaya nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldico at sa lahat ng staff ng AKB at syempre lalong-lalo na po sa Diyos. Nangga naman in house and lot ang 17 anyos na si Ayana Luis Esteban Caduas Albay. Ugma siya huli ta may bago ng madadagusan na harongan sa iyang pamilya sa syudad din Legazpi. Unang-una po, thank you po kay Lord and then kay Congressman Zaldico, pati na rin sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol. Kundi po dahil sa kanila, wala po kaming house and lot. Para kay Mary Joy asin Ayana, labi man ang pasasalamat ni Andrew Gonzales kan Mulilipot Albay, asin ni Mary France Cortez kan Sagpon Daraga Albay na nangga naman in house and lot. Thank you kay Sir Elizaldico and then kay Ma'am Maylin. Thank you po. Thank you po kay Congressman Elizaldico and kay Ma'am Maylin ko at sa bumubuo ng Ako Bicol po. Salamat. Nangenot sa awarding, ang esposa ni Ako Bicol Party List Representative as in House Committee on Appropriations Chairman Elizaldico na si Maylin ko. Ugma si Mrs. ko na naging matrayumpo ang Bicol Loco Festival na pigbusol kan sa iyang esposo. Naapisar sa kamautan na makatabang sa turismo kan rehiyon asing kan nasyon. Kadakol pa ang sa indang napaugma sa selebrasyon. Laom niya, naingatan kan lambang winners ang mga pigtaon nindang papremyo. We are true to our hearts to help all the Bicolanos and the less fortunate of all the Filipinos around the globe. We've been helping po since 30 years ago. Tahimik lang po kami tumulong. So this is on behalf of our heartfelt gratitude sa Panginoon sa lahat ng blessings na binibigay niya sa amin. Sinishare lang po namin. Presente man sa awarding as in turnover ceremony si Congressman Elizaldico, Congressman Jill Bungalon, dating Kongresista Christopher Kitoko, dating Kongresista as an Executive Director kan Ako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Garbin Jr. Magirumduman kay ning May 3 to May 5, 2024 kang primero mag-arangkada ang Bicol Loco Festival sa Legazpi City. Kung sain, naimbitara na mag-perform si Sarah G, Bamboo, Apple the Up as in iba pang darakulang celebrities. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue. Our winners ng ating raffle during the Bicol Loco Music in Hot Air